Það eins og ég sagði á hann, þá voru neytendasamtökin, afmæli í dag eru 70 ára. Bryggið til hamingju? Já, takk. Þú nú ekki orðin 70? Þú ert ekki orðin 70? Nei, ekki að þá. 70, það er hvað? 1953, 23. mars, það ár, þá var hóað saman í stóran hóp manna og kvenna í Tjarnar Café við Vonarstræti sem ennþá stendur, eða það hús, og þar var stofnfundur samtökanna. Sveinn Áskilsson kjörinn formaður sem hann gegndi í 15 ár, en einnig fríður hópur fólks í stjórn. Og þetta átti nú sér góðan aðdraganda. Í október árið áður hafði Sveinn, sem var hagfræðingur og vinsæll þáttastjórnandi á RÚV, þá hélt hann 2 erindi, útvarpserindi, og það sem hann kallaði eftir samstöðu neytenda að allir framleiðendur væru og verslunareigendur væru í félögum, en neytendur sem hugsanlega væru stærsti hópur væri dreifður og ósamstæður, og því þyrfti að breyta. Það var fyrirmyndir aðeins út allan heim? Nei, reyndar ekki, því að neytendasamtökin í Íslandi eru líklega 3. eða 4. elstu samtök í heimi. Vissulega hafði hann verið í námið í Svíþjóð og í nágrannaríkinu Danmörku hefðu 2 árum áður verið stofnuð neytendasamtök danskra húsmæðra. Og að öllu líkindum þá leit Sveinn til þeirra þegar hann stofna, eða svona hvatamaður á stofnun hér. Þannig að í þessu eru Íslendingar kannski ekki alveg frumkvöðlar, en svona með fremstu þjóðum. Þannig að menn þurftu að þreifa sig áfram án þess að hafa mikla fyrirmyndir. Já. Og hvernig gekk það? Það gekk bara vel. Fyrstu verkefnin voru svona að fá dagstimpla á kaffipakka. Menn voru að kaupa áður ársgamalt kaffi, en fyrsta máli sem neytendasamtök fengu í gegn var það að fá dagstimpla á kaffi, hvenær kaffið var malað. Og síðan var verkefni nummer 2 að samræma opnunartíma í Reykjavík, og það gerðu samtökin í samstarfi við verslunarmannafélag Reykjavíkur. Og það má eiginlega segja að það samstarf hafi verið, ég veit ekki hvort það hafi verið óslítið síðan þá, en við erum ennþá í mjög miklu og góðu samstarfi við launþegahreyfinguna. Og hvað fer? Já. Hvað okkur skiptir samræmdir opnunartímar neytendamáli? Á þeim tíma þá var það til þess að húsmæður gætu nú farið og verslað, þetta var nú aðalega til þess að lengja opnunartíma verslana. Og svona það væri samræmi í því að húsmæður væri ekki að fara yfir langan veg og koma kannski að luktum dyrum í verslunarleiðangurum sínum. Það var svona röksemdin. En þú segir verkræðishreyfingin, en þetta er svona neytendasamtökin svona borgarlegan uppruna. Já, þau eru kannski sjálfstæðismanna megin í lífinu lengi framan af. Svo þegar að vera að líða nær okkur í tíma, þá eru Jón Magnús og menn sem voru ábyrjandi þeim megin. Algjörlega, jú. Á svona tímabili allavega. Ég veit nú svo sem ekki hvora megin hann Sveinn var, en vissulega er þetta svona, borgaraleg samtök, þetta er svona hinn hliðin á peningnum í hvað launþegahreyfinguna varðar, og þá baráttu alltaf, því að þetta náttúrulega er samofið samt sem áður. En jú, neytendasamtökin hafa alltaf verið barist fyrir einhverjum reglum, en líka frelsi til að velja og versla og svona frjálsir í verslun í raun og veru. En þú ekki verið tengd flokkspólitík? Það er ekki hægt að segja það, eða hvað? Það er ekki svona átök, þeir voru svona fundir eins og voru í Alþýðusambandinu? Jú, og það ég þekki það nú kannski ekki rosalega vel, en Sveini hann var þannig í 15 ár, og þá var hann eiginlega steypt af stóli, og þá komu inn ungir róttæklingar, og meðal annars Svavar Gestsson var þar fremstur í flokki, og þeir stjórnuðu þarna í einhver ár áður en að svona þannig að jú, það hefur alltaf verið svona einhver átök í þessari neytendapólitík eins og í annari pólitík. En ekki undanfarið? Ekki undanfarið, allavega ekki undanfarin ár, nei.
En síðan neytendasamtök erlendis urðu sterk og kannski þegar verið að líða á að þá hefur verið að sækja fyrirmyndir af hvernig á að byggja upp svona samtök og hver baráttumálin er. En það má eiginlega segja sko að neytendapólitík sko alþjóðlega hafa orðið til þegar að John F. Kennedy heldur ræðu sína 64, 11 árum eftir að neytendasamtök hér voru stofnuð. Það sem hann lýsir yfir því að neytendur hefðu sinn rétt og þeir þyrftu að taka tillit til réttin til þess að fá þörfum sínum mætt, réttin til öryggis, réttin til að fá kvarta og réttin til að fá áheyrn og síðan taka Sameinuðu þjóðirnar þetta upp og bæta við öðrum 4 grunnréttindum og síðan höfum við í svona seinni tíð og sérlega hér á Íslandi höfum við starfað náið með með norrænu neytendasamtökunum og kannski aðalega dönsku því þeir eru svona líkust okkar að gerð og lögun en frjálsfélagasamtök sem sumstaðar eru ríkistyrki til að halda þeim, ég held að vera þannig í Nóri eða ekki? Jú, í norsku neytendasamtökin voru eiginlega búin til af ríkinu bara að því að það vantaði neytendasamtökin? Já, það er eiginlega þannig og þar eru og þá eru þau bara á fjárlögum og 100% af þeirra tekjum eru bara að koma fjárlögum og það er svona hálf sérkennilegt sko, eða þykir okkur því að þar er sko neytendastofa og neytendasamtökin í raun og veru sama batterið sem hefur með ýmsa kosti en líka ýmsa kalla í för með sér en þau eru til dæmis mjög sterk og hafa farið í málaferli við Google og unnið þau og Grindr og fleiri svona stórfyrirtæki og eru í málaferli núna við Facebook sem við geta gert í krafti stærðar sinnar. Þetta sýnir líka náttúrulega að normenn hafi átt að sjá því að samfélag verður af neytendasamtökum. Þannig að því að það var svo óheppilegt að þau urðu ekki til meðan að var möguleiki á að búa til svona stór samtök sem að kannski má segja að sé erfiðara þegar ekki við nær okkur tíma að því að það verður ekki til að þá bara búum við þetta til. Því að það verðum að þetta. En dönsku samtökin svipuð okkur að gerða lögun þó að við náttúrulega státum að því að vera langstæstu neytendasamtök í heimi með höfðatölu að 44 hver Íslendingur er félagi í neytendasamtökunum þó auðvitað viljum við hafa þau mun stærri en 100. hver Dani sem eru næststæstu neytendasamtökun 100. hver Dani er félagi í dönsku samtökunum. Og hvað er það hér? Það er 44 hver Íslendingur þannig að við erum með við höfðatölu en á móti kemur þá eru við einu neytendasamtökin á Norðurlöndum sem ekki njótum beinna ríkistyrkja en dönsku neytendasamtökin eru á fjárlögum og eru líka svo með félagsgjöld við erum svona það byrja 60% okkar tekjum koma frá félagsgjöldum beint en það er ekki náttúrulega 25% hjá dönum. Já, svo er það með þjónustu samninga þegar við að sinna þjónustu sem er allt annað heldur en að vera á fjárlögum. Já, og það er náttúrulega, þar er náttúrulega þjónusta sem við veitum sem ríkið verður að veita og bara samkvæmt alþjóðlegu skildum sínum og við erum að veita það. Þetta er mikilvægt bara hlutu af lýðræðslegu samfélagi að fjöldin, þar sem að hver hefur kannski oflitla hagsmuni til þess að reka sitt mál sjálfur. Algjörlega. Og það er of dýrt fyrir þann eða eins og í mörgu tilfellum að þá eru þeir sem að skaffa vöru að þjónustu að klípa eitthvað aukalega af öllum pínu lítið þannig að það er ekki nægt til þess að eitthvað eitt rísu upp að hafa þetta fyrirbrigði alveg eins og verkalýðshreyfingin þarf að vera skipulögð til þess að hafa síðaðan vinnumarkað þá þarf að vera sterk neytendasamtök til að hafa síðaðan bara vöru og þjónustu. Algjörlega og þetta er náttúrulega ég meina, sá sem ekki nýtur þessara nýtur þessa aðhalds, hann náttúrulega maður þekkir það bara sjálfum sér, maður verður latur ef enginn sparkar í mann og segir mann að fara út að skokka sama með ef að fyrirtæki og þjónustu aðilar veita eða fá ekkert aðhald, þá náttúrulega ganga þeir á lagið og það má eiginlega segja það að saga neytendaréttar sé nákvæmlega þannig að neytendur hafa aldrei fengið neinn rétt eða neinn réttindi gefins. Það hefur alltaf þurft að berjast fyrir þeim öllum og síðan þarf að berjast fyrir að halda þeim af því að það er alltaf gengið á
þegar eitthvað bjátar á í hagkerfinu, þá alltaf fyrsta hugsun hjá mörgum í það minnst hérna með réttindi neytenda, göngum aðeins á hann. Við sáum þetta til dæmis í COVID þegar flugfargjöldin og pakkaferðirnar. Þá stóðu þið upp og gáttu þið varið það? Já, við gerum það nefnilega og það átti að það var komið fram frumvarp sem átti að gera neytendur að lánveitendum ferðaskrifstofa sem betur fyrir var því hrundið og það var fundið miklu mun skynsamlegri leið, þar að segja að það var bara stofnaður lánasjóður sem ríkið lánaði þá ferðaskrifstofan til þess að þeir getu endurgreitt ferðalöngum og í rauninni með því þá björguðu við ríkinu frá því að þurfa að greiða 20 milljarða króna sektir, því að þessi örfáu ríki í Evrópu sem fóru þessa leið sem íslenska ríkið ætlaði að fara, þau voru síðan látin greiða sektir til Evrópusambandsins vegna þess að þetta var náttúrulega gengur gegn samningunum evrópska efnahagssvæði. En ef við byrjum okkur saman aftur við önnur lönd, þá ert þú formaður í Neytendasamtökum þar sem að eins og eitthvað myndi segja anskotan engin samkeppni sko. Þetta bara fákeppni og einokuna fyrirtæki. Það bara þannig, já, og þess vegna ennþá mikilvægra að hér séu bæði sterkt stjórnvald, neytendastjórnvöld, Neytendastofa, samkeppniseftirlit, fjármálaeftirlit. Já, og öll þessi eftirlit sem eru og þú hefur neitt haldið fram hér að fjármálaeftirlit væri ekki mjög neytendasinnað? Nei, því miður, það bara skortir verulega á þar og meira fann ég því stað í erlendri skýrslu sem var gefin út núna í janúar af erlendu ráðgjafafyrirtæki fyrir Seðlabankann, að þar var fundið að því að peningastefnan væri í fínum málum og allt fænan dandi þar, en neytenda, það skorti verulega á í neytendamálum og við erum það er algjörlega sammála því. Og fjármálaeftirlitið á að vera neytendadrýð? Á að vera bara neytendavænt. Þannig að en munurinn myndum að halda svona hvernig að ef það er samkeppni að þá það svona þá gengur út á örvana. Já. En það er ekki samkeppni þetta. Það er nei og við tökum eftir þetta dæmi sko með samkeppnina að lægsta bensínverðið í dag á landinu á Akureyri af því að Atlantshól nýkomin þar inn á þann markað og þar ríkir núna mikil samkeppni bensínmarkaðin og þau eru að bara finna fyrirtækin tækifæri til þess að lækka verð hjá sér sem gott og vel. Og gengur í okkur tíma miðað við reynsluna og svo bara fellur til ljúga löð og Atlasóli komið með sín 15% á markanum og ætla bara að lifa á því. Já, en við vonum að það sú samkeppni haldi áfram til þess að halda verðinu áfram lágu. Þetta jafnvægi sagan sýnir og kennir okkur það stundum verður til eitthvað ógnarjafnvægi sem síðan verður til þess að fyrirtækin verða löt, en þá verður við að sýna aðhald og sparka fólki áfram. Það er erfitt að finna það eins og til dæmis við tókum bara dagvörumarkaðin meinta samkeppni milli krónunar og bónus að eiginlega vita allir að þetta er eiginlega samkomulag að bónus bara heldur sér 1 krónu undir. Þannig það er erfitt að því að ég býst við að svona hugmyndin á bakvið sko Neytendasamtökin við okkar svona örva samkeppnina og það sé neytendur góðs, en þegar það er alveg saman hvað örvar sko krónun og bónus þegar það fær ekki til samkeppni. Jú, við getum náttúrulega líka og við getum alveg þetta er bara sama vandamál og með sem læknar eru með og þú mættu nota sömu rök skilur að þýðir ekkert að lækna fólk að því fólk veikist bara einhverjum öðrum sjúkdómum auðvitað verðum við alltaf að halda áfram og berjast áfram og eins og ég segi sko það hefur verið barist fyrir hverjum einasta réttindi og við verðum að halda áfram að gera það því að annars er bara gengið á lagið en sko ég held að það hefur oft verið haldið fram að íslenskir neytendur séu lélegir en ég held að vandamáli séu með þetta að það sé fákeppni og eina leiðin til þess að berjast við það fyrir utan það kannski að við þurfum að bæta við 1 milljón Íslendingum og til þess að opna fyrir samkeppni þannig að sé svona stærri markaði fyrir fleiri fyrirtæki en kollega mínir í Noregi til dæmis þegar ég var á fundi með þeim fyrir 2 vikur síðan að þeir eru líka kvarta undan það er skortur á samkeppni hjá sér
og þar eru líka stór fá 4-5 fyrirtæki sem eru eru með 80% af markaðinum. Því miður þetta bara enginn á okkur tímum, það eru bankarnir hafa drifið áfram það sem fyrirtæki sem hafa bara keypt upp. Og þess vegna er eina af leiðunum fyrir okkur að reyna að opna þá markaði og líka að þrýsta á alla aðra aðila. Við erum með stærstu eigendurnar af Bónus og Krónunni, af því þú nefndi þau 2 fyrirtæki, eru lífeyrissjóðirnir og sem við höfum aðgang að með gegnum lífeyriskerfið okkar, lífeyrissjóðun okkar, gegnum launþegarhreyfinguna og ættum að hafa. Já, og ég er nú þegar hef skorað á, Neytendasamtökin hafa skorað á stjórnir lífeyrissjóðanna að hætta að skila auðu í stefnum varða arðsemi, stefnum varða launastefnu, af því að leið ef að lífeyrissjóðarnir og það eru nú ég hefur leiðréttur því að það er víst einn lífeyrissjóður sem hefur haldið því mjög á lofti að eigin sögnar allavega að vilja setja svona stefnur en ekki hefur verið svona að slegin tilbaka af hinum en við verðum að krefja stjórnir lífeyrissjóða að setja stefnur í þeim fyrirtækjum sem fjárfesta, því ef þeir setja sér ekki stefnur þá er sú stefna sem til staðar stefnan lífeyrissjóðana. Og þá er það bara rauninni ákvörðun þessara örfáu eigenda sem eiga kannski litla hlutdeild. Dæmi að menn sem eiga fyrirtæki sem eiga kannski bara 6% fyrirtæki raunverulega stjórna ferðinni. Og það er náttúrulega og lífeyrissjóður náttúrulega eru í þessu yfir langan tíma þetta er ekki einhverjir fjárfestar sem koma inn og fara út daginn eftir, þannig að þeim í lófa lagið að setja sér langtíma stefnu, setja sér markmið í hvað var það launastefnu stjórnenda. Ég hef bent á til dæmis að Whole Foods í Bandaríkjunum, því mikla frjálshyggju ríki, að Whole Foods er með þá stefnu að launabil megi aldrei vera meira heldur en 10-falt. Þannig að forstjórinn er með 10 sinnum hærri laun heldur en lágmarkslaunin eru og það er nú alveg mjög gott bil en það er þá allan að stefna. Þetta verða nóg fyrir forstjóran að það verða 10-falt ráfið. Já, nákvæmlega. Það hefur líka verið sagt það við lífeyrissjóðun að lífeyrissjóðunir eru svo miklu fjárfestar í íslensku samfélagi að þeirra fjárfestingarstefna ættir að ganga út á það að Íslands samfélag er því sem heilbrigðast og öflugast. Þannig að það að sé að halda niðri vöruverði, að tryggja gott aðgengið á ódýru og öruggu húsnæði, það er eiginlega langtíma góð fjárfestingarstefna fyrir lífeyrissjóðun almennt, því að þeir eru búin að leggja svo mikið undir í íslensku samfélagi. Því heilbrigðast sem samfélag er því er betri fjárfestingi. Algjörlega. Herðu, þú sagðir áðan að íslenski neytendur væru lélegir. Nei, ég sagði að það væri mýta. Ég ætla að spyrja þeim hana. Þetta er ekki satt, segirðu? Nei, rannsókn sem var gerð af Evrópusambandi gerði rannsókn fyrir 3 árum síðan og það sem var rannsakar allir neytendur í Evrópu og þeir íslensku komu bara næst best út af neytendum í Evrópu. Og í hverju eru þau góð? Við þekkjum réttindi okkar, vitum hvert á að leita ef að brotið er á réttindum okkar og traust til, ég er nú bara að því stoltur af því, traust til neytenda samtakana er langhæst á Íslandi. Við erum njótum 80% eða traust 80% þáttakanda í þessari könnun. Til hamingju með það eru fáir sem geta státtað þessu. Við erum bara rosalega stolt af því og reynum að standa undir því trausti. Það er ekki að vera að spyrja félagana, það eru að spyrja alla neytendur. Þetta er bara alla neytendur og menn og flestir sögust geta leita til neytendasamtakana ef að eitthvað bjátað á sem er líka mikið trausts yfirlýsing. Þannig að það er þessi mýta að íslenski neytendur séu lélegir sem var debunkuð þarna að hún er ekki sann. En eins og þú segir, þá erum við það er tvennt sem vinnur gegn okkur, það er fákeppnin og svo þetta rússíbana hagkerfi sem við höfum lifað við, verðbólgan sem ríkur upp og niður.
eitthvað við því miður þekkjum allt og vel til þessara verðbólgu sem við erum með nú þegar. Verðbólgun sljókar verðskinn. Já, og bara algjörlega og fyrirtæki ganga á lagi með það. Og það tekur því ekki að muna hvað mjólkurlíturinn kostar það því það mun breyta sem morgun. Nei, menn það segja Íslendingar, þú eru öll að hýrta það að þessi póki kostaði 8.000 skall, en núna kostar hann 9.200, það mælt í pókum, það ekki verið að greina. Nei, það heldur ekki hægt, því að við sjáum það líka að því að sumar matvörur hafa verið að hækka 5% en aðrar verið að hækka 20% og það svo erfitt og það það sem náttúrulega svo slæmt við þetta við háa viðvarandi verðbólgu að hún færir raun að veru auðæfi til í hagkerfinu á tilviljunarkenndan hátt og allavega ósangjarnan hátt. Mjög lúmskan hátt. Já. Og við sjáum það til dæmis að mjólkurvörur hafa verið að hækka núna 17%, kjötvörur hafa verið að hækka 20% en á meðan innfluttar vörur hafa verið að hækka að meðaltali 10%. Hugmyndir að Íslendingar náttúrulega mjög skrýtna sjálfsmynd. Þeir eru bæði geta verið að springa monti, en svo alltaf í þessu einhver tilfinningum að við látum allt yfir okkur ganga, þannig að ég hugsa þetta sé verðbólgan annars vegar, og svo þessi lífseiga hugmyndum að við séum séu auðvelt að kúa okkur. Ég held hvað segirðu við því? Í mínu fyrra starfi sem forstöðumaður fjármálaleysi, þá gerði ég rannsóknir ásamt öðrum víða heim. Og við vorum alltaf að koma vel út í fjármálalæsi í rannsóknum sem ég gerði, Íslendingar við vorum komið vel út í þekkingarhlutunum, þar að segja við þekktum réttindi okkar og kunnum á fjármál, kunnum á reikninga og allt þetta og við vorum að koma þar út á pari við þau lönd sem við viljum vera að bera okkur saman við norðvestur Evrópu en þegar kemur að hegðun og viðhorfi þá vorum við að koma út Suður-Evrópa og Suður-Ameríka það er þjóðir sem við vildum bera okkur saman við í fótbolta en ekki öðrum og þegar við fórum að skoða hegðun í sambandi við fjármálalæsi hvað bara hvernig þú hegðar þér í fjármálum þegar þú lendir í vandræðum hversu líklegur ertu til þess að taka yfirdráttarlán eða taka smálán eða eitthvað slíkt og svona áhættu sækni hversu mikil eða lítil hún og svoleiðis en það sem við vorum svona áður en ég hætti þarna þá það sem við vorum þessu lönd sem við vorum sambærilegi í áttu sameiginlegt var að þetta var allt fyrirverandi hafði verið undir stjórn annarra og það er kannski það að stóru ákvarðanirnar hér á Íslandi voru alltaf teknar í Kaupmannahöfn og kannski erum við svolítið þar ennþá að þú veist ef það er eitthvað íslenskt motto þá er þetta reddast en það er þessi fjarlægð frá stjórnvöldum við vorum að tala stjórnmálinn áðan og að sumuleyti þá er eitt af einkennum íslenskra stjórnmála er hversu við höfum helmingi minni traust á Alþingi heldur en Norðurlandaþjóðirnar og það er miklu ríkari hugmyndum að Ísland sé spilt með almennings á Íslandi heldur en Norðurlöndunum, við erum bara halvalegina til Rússlands þar þannig að við erum að sumuleyti Er þetta ekki kannski svipað eins og nýlendu aðrar fyrirverandi nýlendur og ef þeir vorum að tala um motto Íslands er þetta reddast að það er eiginlega þýðir að það nákvæmlega sama á mottóið í Mexíkó að því ég bjóð þar í fyrir margslöngu sem er mañana það er á morgun það er erfitt að gera plön og það eru bara basically það sama en eins og hafa Íslendingar líka þessa hugmyndu í sambandi við kjósendur að þeir standist illa en ég held að það standist ekki íslenski kjósendur hafa held ég varpað af sér ekki bara 3 ríkisstjórnir frá hruni það eru þú veist margir ráðherrar sem hafa sagt af sér og þannig að það er annars svona hugmyndir sem við höfum svo passa nú ekki og talandi neytendur ég manstu þegar brúneggja-málið var í sjónvarpinu ég held að þátturinn var ekki búinn þegar allar verslanir voru búin að lýsa yfir að vera hættir að selja brúnegg af ótta við neytendur þannig að ég held að þetta hafi verið sett heimsmet í viðbrögðum almennings að bara komi ljós bara reiðibilgi út af þessu og kaupmennirnir brugðust við og voru bara brúnegg voru horfin áður að þáttur var búinn algjörlega og við einmitt að því að nú
að fólk leitar í miklu mæli til okkar þegar það lendir í svona vandræðum hjá fyrirtækjum og ég get fullyrt það að svona 97-99% fyrirtækja vilja gera vel og þegar Neytendasamtökin hafa samband við þau og segja, heyrðu, það eitthvað hérna þá eru þau í langflestum tilvikum tilbúin að laga málin og Þannig að neytendur hafa tækið. Já, sem eru Neytendasamtökin og neytendur eru að nota og nýta sér þau tæki og við erum við sinnum svona 8.000 málum á ári og neytendur eru mjög duglegir og við erum mjög þakklátt fyrir það. Já, Breki, gaman að fá þig og til hamingju með 70 árin og ég held að verði allir varið við það að Neytendasamtökin núna ganga gegnum einn af sínum blómatímum. Já, þakka fyrir það. En við ætlum að snúa okkur frá neytendamálum.